Niepuu pezie we, puotei kevi bavüdo puo ma kereu khalapie uko thepukeshü la. Niekehoupuorei Niepuu zapu kechü nu kepekro di huoniehuo chü kethepfutuo ler kebako pete pezie. Ukepenuopfü zapie puo mengu di puo pfhükeler khe gei shükelieu chü tuonyü. Kethodie puo phrüpie, kethodie khuso puo phrüpie uko sede chülietuo. Kemezhie mu nie pie mia sikezha khe a ki vorliecie, siro a kerüli pie nie tsütuo, hauha Niepuu die we. Thie Niepuu kerüsuo kehou va kenieu kehou chie phrüpie kezashütuo. Kehou keseu seshü thate. Diekepu Eno Khriezoshiele Belho, accountant cum cashier. Baza kese Eli Nurhetuonuo Liezietsu. Kethodie kephrü Eno Rüguotuo Sekhose. Kechakechü Enoli Neizole Keditsu, deacon. Diekhuputi, zapu tsali puo Melit. Süsiu, diekhuputi bu balietuo. Tsie zapu se bu ketherü di puoteiu selietuo. Kethodie kephrü Eno Rüguotuo Sekhose. Kechakechü Enoli Neizole Keditsu, deacon bu vorlie mote süla uko associate pastor Kezhaketuo bu puo sünu uko la theja chashütuo. Kepesikecü tei Eli Neihe Sachü, office assistant. Nieko pezie rei ketherü di puoteiu selie vite. A phrüshüketuo Joshua 1:7 nunu 9 mu Isaia 41:10. Joshua 1:7 nunu 9. Jihova Joshua bu Kanan penyü nu keshü. Metilie, thepfulie, mu a kituo Mosa thezho kha n ketsü pete die ze chülieketuo le tuo zolie. Sünunu rürei thezatsa morei thevitsa vata hie. N kevo cha pete nu vi kehelieketuo la. Thezho leshüdau bu n tie tsieta hie. Sü theva khinhie phrü mu lemedo ba zolie, mu sünu thupie ketuo pete chü ze tsi zolie. Silie liro no vi kehelietuo mu n mhatho chükhrielietuo. A n bu metilie mu thepfulie nu die khakeshü rükra zolie. Michie morei thedzükuta hie, kekreilamonyü Jihova n Kepenuopfü no kehou ra vo rei n ze tuo zotuokecü la. Isaia 41:10. Michie hie, a n ze tuo iru. Thedzükuta hie, a n Kepenuopfü zocü la. A n chü pekuoshütuo, a n khruohishütuo. A a kemiatho dzie a zatsa pie mia mhie pielietuo. Tsüketso. Kecha chülietuo we. Teigei keba hieko Puo, n za bu kemesau chülie. No puotei kevi puo kese pie hieko tsü lashü, cha khrüpie hieko tsü lashü, sidi hieko bu nu n kepelekecü nu puotei hauha ze di n rüsuo laliekezhü la n pezie we. Hieko kehou tei hanu, hie deacon bu rei kehou hatha shüzhiete, hie kezeko bu rei Niepuu, n ketho kerhei die phrü, baza kese nu n zhapu chü, tsali geinu Niepuu, hieko chathashülieketuo, mu siro, n ketho kerhei die se di hieko khruohi, mu hieko rügu laliekevi tei hauha la n pezie we. Zapu puorhi kekreikecü geinu, hieko tashütuo di dodzü pie kevor bakecü pete no khruohishükelie chücie. Sidi Niepuu, n kepelemiako kerüsuo tei hanu kekrotho keba pete bu nu, puotei haha ze di mha ketho puo si lalie, mu n n si kechü salie mu n ze kepenuokuo salieketuo la, no ngumezhie di mhathochie hau gei kerieu chü di hieko chathakelie chücie di n ki chaya. Kekhrie Niepuu, n kepelemiako rüguoshü, khruohishü, sidi hieko bu nu kekrothokecü tei hau bu nu kemethuo tei puo chüwa molieketuo la no ngumezhie di hieko rüchüshü zokelie chücie. Kerüsuo tei hako nu Niepuu, hieko rei hieko dojü chülie mo liro, Niepuu n zapu chütuo di hieko tashütuo di dojü kevorko thehie chütha rei Niepuu, mhakro puo si tso mo lalie vi. Siro Niepuu, hieko dojü chü pevi se tha rei, hieko tashüketuoko u dojü chü tuolie mota liro, mhakro puo si tso mo lalie vi. Kekhrie Niepuu no ngumezhie di, kerünyümia rei, tashüketuomia rei khruoshükelie chücie. Kekhrie Niepuu, puotei hauha la kethezie pie n tsüya. Hieko bu nu hamhie di huoniehuo chü pekuo, huoniehuo chü kethepfu, mu hamhie di huoniehuo rüguoliekezhü la n pezie. No hieko khruoshükelie chü, puotei bavüdo hau la kethezie pie n tsü. Hie rhakelie Jisu Khrista za nu chaya we. Amen. Jisu Khrista u rhakelieu za nu kenei se nieko peteko kelushüya, mhaca die se di kepesishütuo. Mhaca kerieu, kemesa kiya chükelie, Eno mu Enoli Kevidzenyü Mere, u kehou sünu kenei se di unie pesishüya. Süsie Doshü zha 27 nhie, u kehou tsüphrü kenie kemesa kiya chütuoya. Kuovizo Eno Rübievilie Belho nuou, Christian Revival Church nunu puo kiya chütuo. Mu Kekhriesetuo Enoli Lhouzie Kedicu nuou, Peducha nu puo kiya chütuo. Zapu mhatho hako la cha bacie. Mhaca kenieu, Doshü zha 22 nhie, u kehou tsüphrü chükevor, late Viliehu Kire, Niepuu dzie nu rülite. Puo kikrue puo suo mezhie kevor teiko nu, siro puo senhie ketso, u kehoue puo meza mezhüshü puo khruohi, puo la cha vorkecüko la u kehou thezieshü, siro cie rei kikru la cha sa bacie di chashüya. Mhaca seu, phe kijü hudo nu kebako sodu ba 6 di puotie nunu ba 7 doki therie huo mehoketuo la krütau we kekie shüzhie. Sepfüzu Themezhie Fellowship kehoukiu khiekinu keseketuo pesiya. Hudo nu kebako liro, Eno Rükuozhalie Khromo krütau, Eno Meguo Mechülho, Eno Vio Hiome, Eno Khriezothie Chielie, Eno Keneizezo Yiese, Eno Thepfuvilie Suohu, mu Eno Neituoselie Liezietsu. Puoteiu liro sodu ba 6 di puotie nunu ba 7 doki. Keseketuo thechü, Sepfüzu Themezhie Fellowship kehoukiu khieki. Mhaca thelau, vorketuo Niepuu zha nhie kehou kerieu nu Eno Khotuo Richa Associate Pastor Niepuu die se kezashütuo, mu kehou kenieu nu Enoli Viphretuonuo Sorhie Khedi leshüki nu chaplain pfü bu Niepuu die se kezashütuo. Kerüsuo mhatho hako la cha ba di peteko vor theja ngu phrelaliecie, nieko pezie. Nieko pezie, nieko pelekeshü kemhie, Ukepenuopfü zapu chü pevi shükeshü la, Niepuu bu japie nie mia puo chü kelhou keshükelieu chü tuonyü. Tsie, zapu kenie bu kesuoso di puoteiu selalietuo. Kerieu, zapu tsali puo Meleko kinu rünyülietuo. Süsieu, diekepu, uko kepethau, Eno Khriezoshilie Belho, accountant cum cashier bu Niepuu die se vor, uko ze kezashütuo, mu bu puotei thela ketso selietatuo, kether di shie puoteiu selie vite. Kijü pete Jisu vie we supuo keyietuo, puo kijü chazou mu dzükezhako rei tsocie. Kijü pete Jisu vie pete puo rüsuotuo, chapfü cha pete nu Jisu za pushülie. Kijü pete, kijü pete, kijü pete bu dieliekevi hau silie. Jisu krusu pie sielie, puo pfhe la u pielie. Kijü pete nu puo za pulie kemochie. Kijü pete nu mu nuolhou peteko bu rei, Jisu zie u khrülie kekhrie la u kielie. Kijü pete Jisu vie puo u nieta hiecie, krusu kuolie tuo zotuo, sünhie u nei phituo. Kijü penyü ketuo la tuo shülie nu thate, dieliekevi za shülie mia ngukelie khieki. Jisu za se tuo shülie, puo pfhe la u selie. Jisu la nu kekizie, kepele kuolietuo. Kijü pete, kijü pete, kijü pete bu dieliekevi hau silie. Jisu krusu pie sielie, puo pfhe la u pielie. Kijü pete nu puo za pulie kemochie. Therie nu puotei kevi hau ngukelie la kethezie se Ukepenuopfü tsüshüya. A thie zapu chüshü kenyü liro, Isaia 41:10, Isaia 41:10 hau pemvü di a kelhou zapu puo khashünyü ba. Uko Isaia 41, 42 hako phrü vo shie, hau we Ukepenuopfü Israelko nu thu peluokecü, uko Israelmia vo u ngumvümia dzie nu kemezhie keba, u ngumvümia bu u pechü keba teiki Ukepenuopfü thenu kerü die se uko comfort chükecü die kro puo. Ukepenuopfü Israelko ki pu di, nieko michie hiecie, a nieko ze tuo zo, mia kekreimia mehota hiecie, kekuo kekrei peleta hiecie. Derei Ukepenuopfü meholie, Ukepenuopfü kekuo pele ba zoliecie. Silie liro Ukepenuopfü puotei pete nu uko khruohishü zo tuokecü, Ukepenuopfü uko kelashütuokecü, ikecü die hau se di Israelko nu thu peluokecü vie kro puo. Mu hieko thekhrü thenie puo mese apfuo suo mezhielie di hieko puo ze vor. Mu puo vor di November mecuo mese ki puo sorho thachü mimie lerte. Mu hieko thekhrü thenie hako apfuo ze vorkecü ki themia zo zhü. themia zocü u nou kemezhie se kecü, tei kekra di ze kese, huoki puo huoko kemerü jütuota a pfü, huoko mhodzü nunu kemezhie liro huoko kemerü jütuota kecü, tei haikecü ze kese vor. Mu a pfü suokilie ki a themia u nei di kepekro tuokecüko, u kikru ze di u nei tuokecüko, hako ngukecü ki a nou chüteikecü puo, hako ngupie a nou rüpekecü kemhie, hako ngupie a rokecü kemhie sikecü keleko a ki vor. A sidi Ukepenuopfü gei kepacü sede la. Kiüdi haikecü puo bu hieko kelhou gei vor ba ga? Kiüdi kechü haizü puo bu a pfü kelhou gei vor ba ga? A n lie chüya mo me, a n kehou lie chüya mo me? Kiüdi haikecü puo bu hieko kelhou gei vor ba ga? A sidi Ukepenuopfü gei panya para par. Sidi a pfü la cha ba zo, derei puo condition nu, puo sorho vilie, va puo vi par di, suo sede parkecü ki suo mimie kecü sie vi kehiekecü ngu mote. Süla nu a Ukepenuopfü ki, no hieko khawate me, kiüdi hieko khawate ga, no themia kesuomia we, Ukrainemia we, mia vo u la chashü ro süko chü kesorho shü ba ze, kiüdi a pfü chü kesorho shü mota ga, kehou di puo la cha ba zo, hieko kikru di teizizü puo la cha ba zo, no kiüdi puo chü kesorho shü mota ga, a sidi Ukepenuopfü gei panya par, a sidi Ukepenuopfü gei jatakecü tei ze vor sidi puotei kekra a nou luolie mo, a nou rülie mo si vor. Vor u zemia ze kepekro ba ro süteiki u nei ba, derei la vor a pfü rüli rükra lashü ro, u melou chütei vor di u kenei hako va puo nu dzüketa hako ze kese vor. Mu mia vor di hieko kinu vor di ketho die puo phrüshü, puo la kecha chüshü ro süteiki u nou rü ba, süteiki u nou luo ba. Derei süko tuota mu a pfü kemezhiekecü la vor liro süko ngushü tse u nou kehoukero chüta, kedipuo chütuo shi ha, kedipuo mhietuo shi ha, hadi u nou kehoukero chüta, kecha chütuo mu kecha chülie shi mota, u kepele khapie Ukepenuopfü ki shütuo mu sü shülie shi mota, sidi kecha chüta zo di kecha chükeshü ki zo di a pfü rüliu leshü ro kecha chülie shi mota, kedipuo mhie di kecha chüta, kedipuo pupie Ukepenuopfü ki chata, ikecü puo chü di, Ukepenuopfü rei peleta mota sikecü rhei puo nu vote. Derei hieko vor di puo suo mezhie se parkelie ki kerüchülie di puo ze Imphal nu khotuo sidi dodzülie mu hieko dodzü keba ki uko pastor chükevor, pastor Neisalie Khuzü puo phone chü a tsüshü. Sidi puoe Isaia 41:10 hau phrüpie a pekieshü mu puo hau a ki pushü di, nieko tuota mhodzü hau phrülie di tuoliecie. Ukepenuopfü nieko ze tuo zo mu, nieko michie hielo, sidi puo sü a ki pushü, mu puo sü a ki pushü mu metha, a nou rüsekecü puo vor, a geinu a pie puo lhouwatakecü, a mo medzangkreikecü, sikecü puo vor, si a nou rü parkecü sü geinu sede, sidi hieko a pfü ze vo Imphal nunu puo meholie. Mu a vor cigi nu thekhrü thenie hako mehokecü sie, Ukepenuopfü puotei pete nu hieko ze tuo zokecü, Ukepenuopfü puotei pete nu hieko khruohi ba zokecü, Ukepenuopfü puotei pete nu hieko yapie ba zokecü a hau ngulie. Kekreilamonyü a thekhrü thenie hako meho vokeshü sie, hieko nou tsopfhü se keba ki, hieko kedipuo chütuo shi, sidi mhale phralie mo keba ki Ukepenuopfü themia ketsepie hieko tsüshü, kecha nu hieko khruohishü, daru kitsa tei di hieko khruohishü, mia bu nu vor hieko la chakecü, mia bu nu vor hieko nou thu peluokecü puoe sidi themia kekrei kekreikecü ketsepie hieko kelhou nu shüshü. Hieko mia si motuokecü, hieko kelhou nu mia ze kese motuo züko bu rei phone chüpie hieko tsü di, nieko nou kemezhie hiecie, hieko nieko la cha ba zo ho, teizizü nieko la cha ba zo ho, ikecü die u ki pukecü ngu, hieko Imphal nu khokecü ki di, mia si motuo züko bu rei vor di u nei sie di hieko khruohikecü, kechüki nu di hieko khruohikecü, chazou di hieko khruohikecü, hieko hako lepie hieko kemha chüpie keba ki, Ukepenuopfü puotei tuo ki themia ketsepie hieko tsüshü, hieko khunhie za di, süko ze kerüchüyakemo, süko nguyakemoko bu di vor di hieko khruohikecü, hakemhie di Ukepenuopfü puotei pete nu hieko ze tuo zokecü a hau ngulie mu a thuo vor di a kelhou meho lashü di, a mia mhodzü zapu chüya, a mia mhodzü zapu chü di, nie kepele khapie Ukepenuopfü ki shüliecie, Ukepenuopfü peleliecie, a sidi sü zapu chüya. Derei mha kere a kelhou nu vorkecü ki, a thuo a diepu nu thalie mo le ha, a thuo a zapu nu thalieya mo le ha, a sikecü a kelhou nu ngu di, a thuo a zie dzü mu Ukepenuopfü ki a kejo cha ba. Kekreilamonyü a Ukepenuopfü gei panya ba, Ukepenuopfü gei rünu mo keba ki zorei Ukepenuopfüe puo rhie chü di michie hiecie a n ze ba zo, michie hiecie a n ze tuo zo, puoe sidi a gei pu. Derei a thuo a problemsko se kezhau chülie di nu Ukepenuopfü a rüchü keba hau die rünyü mota, a kepeleu khapie Ukepenuopfü gei shülie moketa, a kide puo di nya vor shi ha, ikecü hau. Sikecü hau le ba mu Bible dze thuyakecü mia pukecü michie hiecie ikecü die hau uko Ketholeshü nu va 366 thupie tuo kecü, sidi puya mu sü teicie puo pete la u bu michie hie nu sidi thupie tuokecü rhi puo nu ngulie. Mu a vor di hau, teicie thekhrü sorou, thekhrü thenie hako nu mehokecü ki, u thuo u kevi kekuo, u thuo u mhasi hau pelekuo mu, thenu kemezhiekecü hau u kelhou gei krakuokecü ngulie. Derei Ukepenuopfü pelekuo mu, u tsopfhüko khapie Ukepenuopfü pele krakuo mu, thenu kerü hau u kelhou gei krakuokecü hau ngulie. Süla nu a thie hanu vorkeba hako, uko mia puo kecü sie peti lashünyü. Uko Ukepenuopfü uko ze tuo mote nhie, Ukepenuopfü u khawate nhie, idi lekeba teiki zorei Ukepenuopfüe u ze si tuo zo. Mu puo puo die nu pukeshü, puo thiedzü Israelko ki pukeshü, puo sü cie di uko ki pu ba zo. Uko bu michie nu kecü, puoe uko ze tuo zo kecü, mu puoe uko khruohishü zotuo kecü sü uko ki pushü. Mu puoe puotei pete nu u khruohishütuo, puotei pete nu u memhie pielietuo ikecü puo puo die nu pukeba hau, hieko kelhou nu, a kelhou nu a hau metha mu nguwate mu hau a kelhou nu ketho puo chü vorkecü a hau nguwate süla nu vorkeba hanu themia pete encourage chüshünyü, Ukepenuopfü uko mia puopuo kecü ze phre tuo zo. Uko tsopfhüko se puo mhodzü nu vo khe, puo uko yalietuo, puo uko khruohishütuo, mu puo uko memhie pielietuo. Niepuu bu japie puo die tsüko mho shükelieu chülie thenyü. Uko mimhielie di a bu thekha kechau chülietuo mu. Teigei keba hie puo, mia bu n za kemesau ükecü pukelieu chüliecie, n kedi chü vorliecie, kijü ha rei pie teigei kemhie neiu chüliecie, thie thie va kha hie tsücie, siro hie kejoko vapie hie tsücie, hie rei mia hie thepesuokeshüko vapie mia tsükewatuo tuoi, siro hie khapie kedokecü nu shü hiecie, sikecüu monyü kesuou dzie nunu hie kelaliecie. Tsiu kedi kechü kekuo mu zapuzayie rei kechachie n vie zo we. Amen.